Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт института 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Манна ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, выпускниктар, араас сылларга үлэлээн ааспыт преподавателлэр, үлэһиттэр кэлэн кыттыыны ыллылар. Дьоро күн институт саҥардыллан өрөмүөннэммит спортивнай саалатын үөрүүлээх арыллыытыттан саҕаланна. Манна спорт бэтэрээнэ, көҥүл тустууга СССР спордун маастара Семен Морфунов алгыстаан спорт туонатынан ааттаммыт Чурапчы сириттэн уотуттан бу саалаттан үгүс ыччат үрдүккэ көтөн, үүнэн-сайдан тахсалларыгар баҕарда. Ректор Иннокентий Готовцев эҕэрдэ тылынан кэлбит ыалдьыттарын үөрэ-көтө көрүстэ. Араас сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит институт сайдыытыгар тус кылааттарын киллэрсибит бэтэрээн үлэһиттэр ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлэн үтүө өйдөбүллэрин үллэстэн, ааспыты ахтан-санаан ыллылар. Бу Россияҕа тыа сиригэр соҕотох үрдүк үөрэх кыһата күн бүгүн 2630 выпускнигы көччөх гынан көтүтэн, республикаҕа эрэ буолбакка, Россияҕа спорт сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсэр. Олимп чыпчаалыгар тиийэ суон сураҕырбыт чулуу тустууктары иитэн таһаарбыт спорт туонатыгар физкультура уонна спорт кыһатын төрүттээһин туһунан хорсун санаа оччолорго Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатын директорыгар Михаил Гуляевка ыра санаа эрэ буолан хаалбакка, дьиҥ-чахчы олоххо киллэрэригэр республика бастакы президенэ Михаил Николаев улахан өҥөлөөх. 1996 аллаахха онус съезкэ орто үөрэх заведениеларын аһан баран, ону орто үөрэҕинэн учууталлары уонна специалистэрбитин тыа иһиригэр бэлэмниибит диэн. Ону бу мантан бүппүт бүтэрбит учууталлар ситэ үөрэммэккэ эрэ тыа иһигэр баран учууталлар. Ол иһин буоллаҕына кинилэр тахха туралларын тухары биһиги ситэ үөрэммэтэх учууталлар ылабыт диэн эппитим. Михаил Дмитриевич даҕаны, Евгений Саввина даҕаны туох да реакция онно тута уоҕа. Икки сыл буолан баран Михаил Дмитриевич улахан сиэт тэрийбитэ. Онно буолан лицейдэр, гимназиялар киирбиттэрэ. Мин буоллаҕына бу Чөрчүтэ Республиканскай спортивнай школа-интэринээт киирбэтэ диэн үрдээн хомуйбутум. Уонна оттон инник буоллаҕына биһиги таах хаалан хаалабыт диэн ыксааммын Михаил Пиническэ киирбитим. Бу биһиги тоҕо уһуохпутуй ити сеткэ киирбэтибит диэбиппэр олорон үрдээх туох холку баайдык Михаил Давидович эн үрдүк үөрэх тэрийэр баҕалаах этин онтугаттан аккаастаннын дуу диэн соһуйбута. Мин үөрэн өрө көрө түспүтүм оннуттан эй биһи бэлэммит буолла тэрийиэххэ сөп этэ диэтим. Институт материальнай-техническэй базатын оҥоруу, хаҥатыы бастакынан турар сүрүн сорук. Манна институт саҥа тэриллиэҕиттэн үлэлэспит Петр Гуляев дириҥ толкуйун, үгүс сыратын биэрбит суола. 1999 сыллаахха бу институт тэриллиэҕиттэн ылата үлэлиибин. Онно буоллаҕына бастакы састаапка баар проректортан бизнестерим мин буоллаҕына капитальное строительство өттүгэр үлэлээппин уолата институт материально-техническэй базатын хаҥатыы өттүгэр. Онно буоллаҕына бастаан тэриллэрбитигэр, конечно, биллэн турар институтка базата туох да суох этэ. Ол курдук бу манеж баар этэ уонна бу Куоркунга ананан тутуллубут тустуу зала баар этэ. Ол да буоллар биһи коллектив туохтаан ректор салалтатынан материально-техническэй базаҕа үлэ хаҕаламмыта. Онно буоллаҕына Михаил Ефимович Николаев 1999 сыллааха билин өйдүүрбүнэн ахсынньы 25 күнүгэр бу манна кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэн баран, кэлэн көрөн баран харчы биэрэбин 3 миллион доллар диэн ол хаҕана буоллаҕына Окуойга таадаҕа 90 миллионнаах уонна буоллаҕына бу манна учебный корпус проектыахха тутуохха наада диэн тутуу министрин Юрий Николаевич Буслаевич диэн дьэрэтэ. Ол онтон аҕалаан проект проектнай үлэ аҕаламмыта. Олунньу ыйга 2000 сылдаахха бастакы хыбаайа түспүтэ. Онтон проектнай үлэтэ хаҕаламынан үлэ саҕаламмытынан барбыта. Элбэх субботниктар уонна туохтар биир студеннарбыт үрдэ элбэх үлэни оҥорбуттара. План застройки диэн оҕоллубута. Ол булаана бастатан туран урук оннук оҕоллай этэ. Онон булаана бу маны оҕоруга үрдэ элбэх токуйдур үлэлэр барбыттара. Ол ол былаан оҕолуу былаан сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс сыллаах былаан онно общежитиелар остолобуой так учебный корпус уонна стадион игин барыта былааҥҥа бааллар этэ. Ону таһынан плавательнай сөтүөлүүр бассейн кытта былааҥҥа киирбитэ. Чахчы да кэлиҥҥи сылларга студеннар олорор саҥа таас уопсайдарын, энергоцентры тутан үлэҕэ киллэрии, тустуу саалатын хапытаалынай өрөмүөнэ, онтон да атын материальнай-техническэй базаны хаҥатыыга үгүс үлэ барда. Оттон билигин Амма нэһилиэгин аҕа баһылыгынан үлэлии-хамсыы сылдьар Михаил Артемьев эмиэ кэккэ сылларга ректоры тутуу чааһыгар солбуйааччынан үлэлээн, кэнники сылларга тутуулары олоххо киллэриигэ тус кылааттаах. Мин 2015 сыллаахха манна үлэлии кэлбитим. Проректорынан тутууна тон хозяйственный часть өттүгэр улаханаттан чифкис туһунан киэн тэхөттөн улаханны билбэт этим була ди. Онтон манна кэлэн мүтүллээн хамсааммыт усанан бу проект оҥорооһунугар ремоннар бараһаннарыгар үп-харчы туруорсаһана үлэлэр барбыттара. Туму билин ылдьытты кэлэ дьаммын көрдөхпүнэн барда оҥоһуллан турарыта киһи үрдээн үөрэр эбит. Икки устата тымарабытыгар бу общежитие 200 миэстэлээх, онно 100 миэстэлээх столовой баар этэ. Онно проегын оҥоттороммут көмүскээппит Хабаровскай куоракка. Оны жытты федеральный туоха үбүлээҥҥэ киирэригэр. Маны таһынан энергоцентр бар этэ. Ол эмиэ проегын оҥоттороһоҥҥо бааппыт. Ол эмиэ тэҥэ билигин үлэҕэ киирэн турар. Оны киһи көрөн үрдээн үөрэбит диэн тиэхэ наада эптэн билигин үрдээн тупсубуттан институт үрдээн тупсубуттан үрдээн үөрдүм. Эптэн оттон өссө да инникилээх буллаҕа ди. Оны коллективка баҕар эмте усанан бу билигин чөй бааты бу темпаларын ыктыбаккалар өссө планнара баалларын ло билеттиибин. Пристройдар баар, пристрой оҥоһуллуохтаах бу үөрэх кэнникер он таһны бассейннара бар, барта ол сылларын ортон итиһэллэригэр баҕарабын. Үөрүүлээх тэрээһин сүрүн чааһа Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр ыытылынна. Манна Ил Түмэн председателэ Алексей Еремеев бырабыыталыстыба аатыттан микроавтобус массыына күлүүһүн институт ректорыгар Иннокентий Готовцевка туттарда. Маны тэҥэ профессиональнай эбии үөрэхтээһин факультетын деканыгар Марианна Манасытоваҕа уонна ректор солбуйааччытыгар Евгений Коркиҥҥа дойду президенэ Владимир Путин махтал суругун тиэртэ. Итиэннэ олохтоох бэйэни салайыныыга кылаатын иһин Василий Вениаминович Сыранов аатынан анал бэлиэни институт президенигэр Михаил Гуляевка туттарда. Мантан да атын үрдүк наҕараадалар институт сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит үлэһиттэргэ ананнылар. Дьоро күҥҥэ кэлбит ыалдьыттары кытта көрсөн, кинилэр үөрүүлэрин, алгыс эҕэрдэ тылларын иһиттибит. Араас сирдэргэ ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар институт выпускниктара үөрэммит кыһаларыгар преподавателлэргэр махталларын, истиҥ тылларын тиэртилэр. 2003 сыллаах оскуоланы бүтэрэммин манна кэлэн күһүн туттасаммын, айын туттасаммын күһүн киирбитим. 2007 сыллаахха этэҥҥэ үөрэнэн түмүктээн, волейбол отделениетын түмүктээн этэҥҥэ бүтэрбитим. Студенныы дьаммын манна аналбын буламмын, оҕо төрөтөн, эргэн ыламмын манна көтүөппүн. Онно дойдубар Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии тиийбитим 2007 сыллаахха. Физкультура учууталынан, волейбол тренеринэн үлэлээн бараммын 2022 сылтан дириэктэринэн ананаммын үлэлии сылдьабын. Бу үөрэх миэхэттэн үөрэх чааһа буоллун, табаарыстыы чааһа буоллун, үлэ чааһа буоллун, элбэҕи үөрэппитэ. Элбэх табаарыстарданным, элбэх преподтарга билистим, үчүгэй баҕайытык үөрэппиттэрэ, такыйбыттарыгар махтанарбын биллэриэхпин баҕарабын бэйэм ааппыттан. Куруутун бу биһиги институппутунан киэн туттабыт, ханна да сырыттарбыт уонна билиҥҥи үөрэнэ сылдьар студеннарга баҕарыам этэ өссө үрдүк ситиһиилэри, институппут аатын өссө үрдүккэ чыпчаалга таһаара туттуннар, барыгытыгар доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Бу манна чипки саһыллааҕыттан уҥа сэттэ сылга дылы үлэлээбитим. Уҥа сэттэ сыллаах бүппүтүм. Билигин сынньалаҥҥа олоробун дьиэбэр. Үлэ баҕан наратых эмиэ уборкин оннук маннык чэһин хомуйааһыҥҥа, суйааһыҥҥа, тарааһыҥҥа барыта сылдьар этибит. Барытыр бары коллективинэн бары тэҥҥэ үлэлээн. Оннук үчүгэй баайда. Очолорго оҕолор били ыалларгeen олороллор миннэр этэ холор дьиэ тиийбэт буолан. Билин дьиэ тиийэр буолан бары үлэ общага олороллор. Адьаха үчүгэй общагалаахтар. Наачы общагалаахтар. Ола иккили болан бир хоско олороллор. Онно бэйэлэри благоустроенна, онно бэйэтэ душтаах тыйдах. Туох да барыта баар үчүгэй баҕайы. Бу институт бар буолан элбэх физическэй наука кандидаттара, профессордара таҕыстылар. Онон биһиги бу министерствобыт эйгэтигэр элбэх киһи үлэлии хамсыы сылдьарыттан, оннуттан кинилэр элбэх киһи тренер буолан, спорт физкультура учууталлара буоланнар, бу оҕону, дьону-сэргэни иитэн, үөрэтэн сылдьалларыттан үөрэбит. Тоһоҕолоон бэлиэтиэм этэ, бу сыллар тухары саха төрүт оонньууларын сайыннарыыга, үрдүк таһымҥа таһаарыыга бу институт кылаата олус улахан. Ол курдук билигин биһи мас тардыыбытын ылар буоллахха, 60-тан тахха субъекка мас тардыытын федерацията баар. Аан дойдуну ылан көрөр буоллахха, 62 государствоҕа бары биэс континеҥҥа мас тардыһыытынан дьарыктаналлар. Онон бу Чурапчытааҕы физкультурнай институт учуонайдара, чулуу спортсменнара бу биһи спорпут сайдыытыгар олус улахан кылааттарын киллэрэ сылдьалларыттан биһи олус астынабыт, үөрэбит. Институт инники былаана улахан, билиги материально-техническай сайдыыга элбэх үлэ бара турар. Ол курдук учебно-лабораторный корпус перестроя оҥоһулла сылдьар. Манна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич дьаһалынан проектный үлэ бүттэ. Билигин бу үлэ экспертиза баран турар. Ол бүттэҕинэн Москва министиэристибэтэ үбүлүүргэ бэлэм олорор. Ону таһынан биһи орто үөрэхпитигэр уопсай тутуута былааҥҥа бар. Онуттан бу Чурапчы муниципальнай образованиетын кытта бииргэ бассейн тутуохтаахпыт. Бу курдук Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт института өссө да үгүс былааннаах, киэҥ кэскиллээх, бигэ тирэхтээхтик үлэлии-хамсыы, үүнэ-сайда турар.